بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bi îznî Homayî ma go înşallah mewlûdo zazakî ma go qeyd bikerê înşallah. O mewlûd ku Seydayê Molla Ehmedê Xasî rahîmehullahu teala viraşto. Seydayê Molla Ehmedê Xasî alimêko zaf pîl bîyo. Înşallah o mewlûdê yî ma go qeyd bikerim. Bismillahirrahmanirrahîm. Ez bi bîsmîllahî îbtîda kena, raziqê aman û xasan pîya kena. Rebbê hemd û şukrî ancax to rî bî, kîbr û medh û fexr û pêro to rî bî. Çende ray bê ma sîwa bê hemdî ma, labelê nêrê hîsaban çendî ma. Hemd û şukrî tu eda qet nêbenî, ma sera Rebbî ti zanî vînenî. Halî miskîn û feqîr û naqisan, ro reş û zerre sîyahê zey hesan. Her nefes de vacî hemd û şukrî to, wacib o yê, wacib o bê şubhe ancî heqê to. Maneno yêne ser o şukrê çiman, dest û ling û pîya bi e'dayê bînan. Key yeno ca Rebbî heqê şukrî to, ger ezel ra ta ebed ma zikrî to. Tim biker qet xafilî nêbin mudam, her muhal û ger eda ker ma temam. Labelê ma zanî rehma bêhîsab, tu hete esta û ma bê dil kebab. Wazenê ma lutfê to her gu hewe, tim bi zarî yo fîxan roc û şewe. Ez qesem daîm bi zatê to kena, hem bi yew yew ez sîfatê to kena. Ger ebed yo hemdî to qet nêkero, rehmetey to ancî yo gu her bero. Çunkî rehmey to bi qeybê yî bîya, ger çiqa şermende o sîne sîya. Rebbî halî ma bi xo to ra eyan, lazim ey hindî çîya vaco ziwan. Xaliqê ma tim tu yê barî Xuda, şafiê ma zî Muhammed Mustafa. Hindî ma şeytanî ra perway çîyo, yew ku to ra tim bîyo bêhîvîyo. Ey birayê dînî tim goştarî bê, hem bi qelbê xo bi xo hişyarî bê. Kê şima di nameyê şahê şima, ame vatiş sunnet û vacê şima. Esselatu wesselamu ya Hebîb, daîma to ro bivarê ya Tebîb. Esselatu wesselamu ya Hebîb, ez bi qeybê to bîya cîger kebîb. Wazenê ger ma xelasî ya temam, vatişê ma esselatu wesselam. Salatullah, selamullah, aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah, aleyke ya Habiballah. Salatullah, selamullah, aleyke ya seyyidel evvelîne vel ahirîne ve ya Nebiyallah. Lazim o tertîbî mewlûdî temam, ma ser o vacin bizanê xas û am. Ger ti yew mewlûd xwu rî wendiş bidî, lazim o tertîb bizanî pê bidî. Ewwela tezyînî xwu, eylanî xwu, lazim o tu rî bi qasî halî xwu. Ca biyarî badî cuûd û bixwar, şerbet û mûman zî ronê bêqisûr. Hinkî nan û sole zî rone bira, vinde çende merdiman qasê xwu ra. Ger bipersî wendişî roc û şewe, wendişî şew baştir o her gu hewe. Çunkî şew bî ame şahê enbîyan, na dinya hem Mekke de ey aşiqan. Illetê şew çunkî isyanî kemî, tim bena waqi bi îbnî Ademî. Xaseten yew rey di dinya ay şewî, qet gunehkarê ke nêbî yew hewî. Ger biyo vatiş delîlê ma çi yo, wa neksî Lat û Pût û narê Fursî yo. Illetê o yew zî dinya bîbî zelam, kufr û şîrkî ra hema bîbî temam. Yew bi şew amo ku loma ma bizan, kufrî dinya kerdebî şew bêguman. Hasilî qet nînê vatiş wesfê yî, ma bi fek terîf biker hem medhê yî. Yo ku xelaqê cîhanî medhê yî, kerdo ma hindî çi vacin wesfê yî. Wazenê ger ma xelasî ya temam, vatişê ma esselatu wesselam. Salatullah, selamullah, aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah, aleyke ya Habiballah. Salatullah, selamullah, aleyke ya seyyidel evvelîne vel ahirîne ve ya Nebiyallah. Nef'ê mewlûdî şima persê bizan, qet ebed nînê hîsabê defteran. Belkî yew yew lazimî vacin şima wa, pê bizanê pîlîyê ay şahê ma wa. Yew tera wendiş bido gerçî ser o, kam û boro gu hezar îllet bero. Hem bedel de rehmet ew keyf û surûr, nazilî qelbî bibû hem feyz û nûr. Meclîsa mewlûd biyo wendiş tede ye, go bibû xerq ay di nûrê rehme de. Hasilî kamo ku goşdarî biko, yan biwano, yan sebeb bo bêşiko, cennetê Fîrdewsî êrî hemverî, borû yo tasêke awê Kewserî. Hem cewabê qebre zî êrî sihal, go bibo tavil bido emma yusal. Hezretî Siddîqî vato yew kelam, baş bizanê pê bigêrê xas û am. Xerc kero yew dîrhemek kamo temam, yo hevalê min di cennet de mudam. Hezretî Farûqî zî tezîmî yî, vato ma ra pê bizanin qedrî yî. Qedrî yî kamo bigêro bê riya, zey Muhammed Ehmedî biyaro dinya. Hezretî Usmanî yo kerrarî sewef, hurdînan vato eceb çîkew şeref. Yo bido yew dîrhemek qelbo şedîd, zey di Bedr û hem Huneyn de bo şehîd. Hem bigêro qedrî ê zî ey bira, hem bigêro qedrî ê zî ey biran, yo dinya ra nêvecêno bêîman. Şeyxê Besrî vato zey kohê Uhud, zerdî ma bê go di yew mewlud de bid. Fexrî Razî vato wexta ronenê yê, nan eger yo boro luqmey kotenê. Pîze de go nan biko coş û tereb, go biwazo tim efû vaco ereb. Ay ku ez werda gunekar û efû wo, wazena êrî bi namey tu efû. Sirrê Seqtî vato caw mewlud tede, wanenê yo cennet û yê hay tede. Çunkî qey hubbê Hebîbê basefa wa, ê yenê pê ser kenê zewq û sefa wa. Ê zî vato yew hedîsêko nefîs, men ehebbenî huwe îndî celîs. Cennetê Fîrdewsî de heta heta wa, bes nîyo hindî çi vacê ey feta. Şeyx Cuneydî yo Celaluddînê ma, vato hem merûfê Kerxî zî teba. Hingî nef'ê wendişî mewlûdî yî, ger bîyê vatiş şinî 20 per belî. Qedrî yî ger ma bizanin ende bes, kafî yo ma rî heta axir nefes. Hasilî ma korî bê hed û qiyas, ma çi zanê qedrî mewlûdî binas. Belkî zano qedrî yê Rebbo Kerîm, medhê yê lewma di Qur'ano Ezîm. Kerdo vato ya Muhammed ya Emîn, ente minnî rehmeten lîl alemîn. Wazenê ger ma xelasî ya temam, vatişê ma esselatu wesselam. صلاة الله، سلام الله عليك يا رسول الله. صلاة الله، سلام الله عليك يا حبيب الله. صلاة الله، سلام الله عليك يا سيد الأولين والآخرين ويا نبي الله.